Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf-Map Platt. Ja, ik wull bloots mal en Tüschenbericht ofgeven, wat ik jetzt maak. Nich, dat ji glöövt, dat ik jo ganz vergeten do, dat is nich so. Ik bün jetzt flietig an Feld 11 grubbert. Dat Döschen hett ja 'ne Wiel düürt un dat Grubbern düürt jetzt jüst so lang. Wie ji seht, ik hebb jetzt dit vördere Stück hier hebb ik maakt. Un, nee. Genau, hier wull ik geern hen. Un denn hebb ik dree Vörgewände maakt, dree Bahnen breet ungefähr. Un so dat ik hier jetzt so drup dörgrubbern kann. Dat is ja mit so'n lüttjen Grubber. Ik wull mi eerst den groten kopen, aver de kost 90.000. So veel Geld hebb ik noch nich. Un dor mööt wi uns jetzt mit den lüttjen eerstmal helpen hier, ne? Ik harr den natürlich mieten kunnt, ik doch so. Ah, ja. Ja, nee, nu maak ik dat wieder. Mieten. Dat hebb ik nich an dacht. Ik harr mi dat ja lehnen kunnt. Is egal, nu maak ik dat hier to Enne. Ja, dat is blööd, dor hebb ik jetzt echt nich an dacht. Ik kann mi ja Geräte lehnen. Ah. So. Jetzt guck ik mi so in den Moors bieten. Ik kann mi dat ja lehnen kunnt. Un lehnen is ok düer. Ja, ja, denn maak ik dat doch lever mit dissen hier. Mit dissen lüttjen hier. Irgendwann koop ik mi en groten. Denn müss man de ok för 'n ganzen Dag lehnen un denn den ganzen Dag grubbern. Aver wer will dat al, ne? Dat ok ja nüms Lust op. Oh, Löwenzahn. He sehn? Hier, dor noch een. Vorsicht! Man goot, dat GPS gifft. Stopp. So, eenmal rüm. Eenmal rüm, bitte, Olga. Un wieder weg. Ah, ja. Hä? Ja. Ok gewoon. Ja, de is en Bült liggen laten. Dor harr ja wenigstens en beten von wegnehmen kunnt, ne? So, wat seggt denn de Partikelfluch hier so? Ja, dor kann man nich meckern, ne? Let's go, hier. Hier. Un he so goot. So. Palim, palim. Jupp. Pass. Ah, nee. So. Harr GPS mit Tempomat verwesselt. Dat lett sik ok so ähnlich. Langwieligen Job is dat, nur rumsitten un nix doon. Un de Trecker deit bearbeiden. Ach, hier, dor is dat nich en herrlichen See. Unendliche Weiten. Wir schreiben das Jahr 2015. Ik snack över Hoochdüütsch. Harm is mit sien Trecker ünnerwegens. Un weet nich, woveel Hektar Ackerland dat weer. Ik kunn de Tempomat ja noch en beten hoochdreihen. Bit 25 geiht ja, aver ik weet nich, so mit 25 över den Acker grubbern, ik weet nich, of dat jetzt so mutt. So 15, 17, 18, dat is en gode Tempo. Dat is ok goot för miene Wirbelsäule immer. Immer so gau över den Acker jagen un denn Slaglöcker un denn kriggst du den Rüggen un wat nich all. Nee. Nee, nee, dat is ok gor nich so. Stuven deit ok goot. Weer ik jetzt alleen ween, denn harr ik mi Radiostream anmaakt. Aver den kann ik nich mehr opteken. Vörut. Ah, mien Pedal is verrutscht. So. La, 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 la. Hier, de lett weer liggen. Is ja komisch. Aver den nehmt wi mit, ne? Oh, wie nich? Ja, Gott sei Dank. Dat is ja dat Leven von Landwirt, ne? Wenn man, fröher, dor hett man noch mit Peerd un Ploog, un denn hett man 't avends aver in de Knaken. Ik weet nich, well von jo dat noch weet. Ik kann mi noch erinnern, dat de Lüüd mit Peerd un Ploog op'n Acker weren. Jo, best. Dat löppt ja weer. Ja, ik glööv, dat warrt eerst mal. Ik grubber dat hier to Enn. Dat kann ik jo ja hier nich andoon. Seh ik, wo wiet dat noch is. Wenn wi dor achtern noch den dunklen Striepen dor. Dat düürt noch 'ne Wiel, bit ik dat fertig hebb. Un wenn 't op de letzten Bahn to geiht, denn meld ik mi direkt weer, ne? Un wenn ji jo jetzt wat fraagt, wat plant, wat maakt wi as nächstes oder, oh, hebbt wi de Story verloren, denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op de Tunxdörp, nich Tux, Tunxdörp Koort speel. Bit denn. Winke. Winke.